Mana kemasukan kan, memang bener-bener ternyatanya. Satu hari motong ayam 10. 10. Kambing? Kambing 1. Kebo? Kebo 2 kadang-kadang. Kadang-kadang. Bener loyar, oh. Ini orang kaya, lihat aja tuh. Yang parkir di depan tuh mobil siapa itu? Mobil siapa itu? Oh, mobil dia yang kaya? Mungkin juga tamunya gitu. Oh, tamunya? Iya. Gue mau tanya, lu ngomong yang bener. Bohong, kalau salah lu tuh sendiri ya. Mat, Mamat, Mat, kalau Mamat mau ngerantau, mau cari kerjaan ke negeri orang, Mak ikhlas, Mat. Mak doain biar Mamat berhasil. Biar kalau pulang bisa jadi orang kaya, Mat. Jangan belangsak terus kayak begini. Mamat. Ya, Nek. Ya, yang nenek sayangin elu. Abang lu si Iyong udah nggak pulang-pulang. Sekarang yang nenek sayangin elu, lu pergi lagi, Mat. Lu mau kemana emangnya, Mat? Tujuan lu? Bagaimana ombaknya bawa aja, Nek, nyampenya, Nek. Enggak, Nek. Enggak, Mak. Ya tong lu. Hati-hati, Asal... Mak. Iya, Pak RT. Negeri orang. Pak RT. Kita harus benar. Ya. Lu kalau udah punya duit, kalau pulang beliin nenek motor trail ya, Mat. Beres, Nek, beres. Nanti Mamat beliin 3 biji. Mak ya, Mat. Itu jaket kulit sama celana jin ya, Mat. Jin. Jin apa lepis? Bang Mali. Jin kepentungan. Iya, Bang Mali. Iya. Ya, mari kawan-kawan kita berdoa. Kepergian si Mamat, semoga dia diterima di sisi Allah. Semoga diterima apa cita-cita dia di negeri orang. Diterima di sisi Allah, emang mati si Mamat. Iya tong, nenek doain lu supaya jadi orang di sono, supaya dapat kerjaan yang gajinya gede, supaya jadi orang konglomerat. Ya lah, mana bisa Mak, di sekolah SDM Pres aja nggak tamat, mau sekolah jadi orang konglomerat segala macam. Ya siapa tahu nasib Mak. Ya jadi ojek juga, supir ojek KPAP deh. Ya. Wah, gue sih ikut lo. Pokoknya kita usaha di kampung orang kayak di kampung sendiri, yang penting yang halal. Iya, Pak RT. Ti, orang gedean juga orang yang banyak duitnya kagak dari dalam perut bawa duit, bawa banda. Dia juga susah juga tadian udah dalam perut pakai baju aja kagak. Siapa tahu lagi ketulisan ya, Mat. Iya, Nek, benar. Udah banyak punya duit ya, Tong. Kalau gitu doain Mamat ya biar selamat di tempat ya, Nek. Pak RT. Bang. Iya. Bang Ali. Ayo, sama. Mat. Iya, Bang Kuro. Hati-hati, Mat, hati-hati, Mat. Iya. Kalau perjalanan lu nih lu taruh ya. Iya, Bang Kuro. Ini bekal nih, Bang Kuro. Iya. Yo, maaf Bang Kuro, maaf Pak RT. Bisa, Mat. Sampai ketemu lagi. Hati-hati. Biar amat-amat sama santun di mana-mana, Mat. Kayaknya gedean Mamat mau tahu ya. Hati-hati, Mat. Hati-hati. Mak. Mak. Dadah, Mamat. Hati-hati, Mat. Ya. Mat. Mamat. Mamat. Mat. Ya, Mat. Ya, Mat. Wah, wah, wah. Dadah, Manori. Manori, dadah. Mamat. Mana? Ayamnya banyak juga nih. Oh, lumayan. Gunungan saya lagi perlu sama ayam. Oh, jangan dong, ini pesanan orang. Oh, Gan! Juragan! Hah? Gan! Gua salah apa sih, Juragan? Gua salah apa itu? Salah apa? Bang Kurang punya salah apa? Lu kan mau manggil Juragan mau ngapain nih? Segera. Ya kan? Emang ini orangnya bukan? Ini orangnya nih. Gan, ampun Gan. Maafin Gan ya. Maafin saya kan. Juragan baik kan sama saya kan. Bawa. Iya. Ampun-ampun apa mulanya? Nih kan. Apaan kan? Udah duit ayam. Ayam kan? Ayam sih nggak dijual juragan. Jangan juragan. Udah duit nih. Jangan juragan, itu pesanan orang kan. Kagak dijual. Pesanan siapa? Ada pesanan buat orang. Baru kata orang mesen. Orang kaya kan? Jin lagi mesen nggak ada urusan, tahu nggak? Ya tapi hari ini gue mau makan ayam, gue satu, nirin satu, yang satu lagi buat besok, Rin. Saya Yang tiga. Ah. Semuanya diambil. Ambil semuanya. Oke. Ampun, mati gue deh. Mati kenapa? Bisa hancur nih gerobak gue nih. Ya elah cuma diginiin paling patah. Jangan kan, ini ayam udah pesanan orang kan. Tuh orang kan bayar sama duit. Gue juga bayar sama duit. Tapi kan dia duitnya duluan kan. Ini yang pesen bos kan, orang kaya. Oh. Lu berani-berani ada nyebut orang kaya lagi di kampung Bengek. Orang kaya di kampung Bengek cuman gue doang sendiri, tahu gak? Iya, tapi kan nih ada lagi orang kaya hebat bener-bener kan. Bang Kurang suka jadi orang marah sih. Siapa lagi di kampung Bengek selain daripada dunungan saya yang kaya, juragan saya? Hah? Ada. Orangnya gede apa kecil? Gedean mana sama gue? Kalau gedenya sih di fotonya kalau dari bawah dia di atas. Gedean dia, tinggian dia. Ini orangnya yang gue tanya, bukan fotonya. Ya kalau turunin sih kecilan. Mana ada orang lebih kecil dari gue disebut bos orang kaya. Yang kaya yang kayak gue begini, tahu nggak? Orang kaya mah Bang Kurang, perutnya gede-gede. Itu contohnya juragan kaya, perutnya gede. Lah emang soalnya gemuk. Emang isinya apa ini? Hah? Isinya? Bangkuang. Ngerujak. Bener kan? Ini punya orang kan? Pesanan Udah kan ini boleh pakai kalau boleh. Ambil bawa. Hah? Jangan. Jangan. Ambil pisau. Bang Kurang jangan suka ngeselin orang dong. Saya takut. Soal duitnya udah duluan. Hah? Dia udah bayar. Kalau saya nggak bawain, ini orang kaya satu hari aja potong ayam 10 ekor. Belum kambingnya, belum lagi kerbau. Tamunya banyak. Ini lu ngomong nggak kemasukan nih. Ye, mana kemasukan kan? Memang bener-bener ternyatanya. Satu hari motong ayam 10. 10. Kambing? Kambing 1. Kebo? Kebo 2 kadang-kadang. Kadang-kadang. Bener lo ya, oh. Ini orang kaya, lihat aja tuh. Yang parkir di depan tuh mobil siapa itu? Mobil siapa itu? Oh, mobil dia yang kaya? Mungkin juga tamunya gitu. Oh, tamunya? Iya. Gue mau tanya lu ngomong yang bener. Bohong, Kalau lu kan. salah lu tuh sendiri ya. Siapa? Anak siapa, keturunan siapa, emaknya siapa, tuh orang kaya yang lu bilang. Ya, sebetulnya sih tetangga juragan juga yang sering lu kelepakin, Rin. Siapa? Mas orang kaya dikelepak sama siapa? Bung Kuro bagaimana ngomong? Si Mamat. Bos Mamat. Mana lu? Bos Mamat. Mamat sekarang udah jadi bos. Mamat mana? Tetangga sebelah sini juga rumahnya deket sini kok. Si Mamat anak Bu Eti? Iya. Udah kaya? Udah kaya. Anyong bener Bung Kuro. Ya Allah bener-bener duitnya juga bejibun. Banyak bener. Bagaimana si Mamat kaya? Lu kata emaknya aja belum mandi. Dan lah soal emaknya mau belum mandi itu kemauan dia lah, kalau dia kagak gatel kali. Lah kucing aja kagak mandi larinya kenceng. Rumahnya di mana? Rumahnya tetangga sebelah, rumahnya di sana no. Gedong rumahnya di Kerang. Udah tingkat. Gan. Perusahaan gue masih ngontrak sama gue. Udah pindah aja di sana. Oh, rumahnya udah tingkat deh pokoknya deh. Udah hebat ini Gan. Aduh Gan, rumahnya sama juragan kalah Gan. Mau ke sana sama gue? Enggak, kalau rumah juragan ini dianggapnya gerasi gitu Gan. Masa ajar lu kalau ngomong lu. Kemarin ini Ustadz ini. Ini Ustadz. Wah, ada kabar baik. Iya Ustadz. Ada kabar baik. Ustadz ya. Iya. Si Mamat yang kagak disangka-sangka udah kaya. Udah kaya bener, Rin. Udah kesiar kemana-mana kamu. Mamat mana? Lah buktinya Mamat ini bengkel ini mana? Bengkel motor ini. Ini bengkelnya Pak. Tempatnya Bu Nuri. Cucu saya. Iya. Tat, ini putus siapa, Tat? Itu siapa, Tat? Itu Mamat. Oh, Masa mbak nggak mau ngakuin? Ustadz Saya nggak tahu. percaya Pak Ustadz, tapi ada yang saya mau tanya ya. Pak Ustadz kan lebih tahu dalam hukum agama ya. Yang namanya anak kalau ngelupain orang tua, apa itu dosa nggak kira-kira? Astagfirullahaladzim. Ya itu Anak sangat dosa sekali. Dosa? Sebab ada hadisnya. Kalau anak nggak berbakti kepada orang tuanya, itu hukumnya neraka. Berarti dia harus sayang sama nyaknya. Iya dong. Dia nyusuin. Beranaknya aja sampai dibetot. Kaki duluan. Apa duluan? Kaki duluan dibetot. Kalau kagak dibetot, Iya kan Ustadz dibilangin ya. Iya. Sorga di bawah telapakan kaki. Iya. Ibu. Ibu. Kayak Ustadz. Kalau sorga, kalau sorga adanya di telapak kaki ibu. Benar. Kalau saya nggak dapet sorga dong Pak Ustadz. Emang kenapa? Ibu saya kagak ada. Lalu siapa yang beranakin? Siapa yang beranakin? Ibu saya, maksudnya ibu saya udah meninggal. Kalau udah meninggal, lu sembahyang, lu kirimin aja Fatihah. Nanti masuk ke sana. Sorga juga? Sorga. Lu jadi anak yang soleh. Syukur. Kalau Bu Ati mau ketemu sama si Mamat, temuin. Barangkali dia lagi sibuk. Iya, lupa kali Bu Ati. Banyak bisnis ya. Jadi konglomerat. Apa? Konglomerat. Kong apa? Konglomerat. Bayangin Ustadz tuh. Coba Ustadz baca, bekerja sama dengan Jepang. Jepang. Bos Mamat. Akan membuat.